lupa like, comment, and subscribe. Wah, knalpotnya galak banget nih mobilnya. Jadi ini gua di BMW X5 kiriman dari customer repeat nih teman-teman ya. Udah tahu kualitas instalasi dan tuningnya NIKI Motor. Udah pernah bangun di NIKI Motor juga ya. Jadi pengen dandanin X5-nya karena standarnya biasa banget ya, nggak sesuai sama konsep modifikasi mobilnya lah. Karena ini mobilnya kayak performance-nya juga udah di upgrade banget. Performance-nya udah enak, tongkrongannya udah cakep. Sekarang interiornya, audionya juga mesti kena sentuhan modifikasi juga nih teman-teman ya. Konsepnya sih sekarang masih pengen OEM look gitu ya. Ya OEM look modif tipis-tipis lah ya, karena kita nambahin perangkat subwoofer di belakang bagasi di mobil ini. Ya memang itu wajib ya, karena BMW pada standarannya itu cuma dapat subwoofer model oval di bawah bangku, stereo ya konfigurasi subwoofernya. Basicnya itu suara aslinya itu ya kurang tenaga lah ya. Jadi kalau kita bawa jalan nih dia ketutup sama suara noise gitu. Jadi harus dibunyiin agak kenceng baru bisa ini. Tapi itu pun kencengnya jadi kan agak berisik gitu. Makanya kita lakukan retuning dengan nambahin DSP. Tentu saja teman-teman pakai soket plug and play ya. Jadi untuk menjaga orisinilnya mobil ya kan. Jadi kita tetap memakai soket plug and play, kita nggak potong kabel gitu. Warranty mobil nggak akan jadi masalah gitu ya. Dengan plug and play ini bisa memungkinkan kita untuk menambahkan DSP ya kan, jalurin ulang, kita setting ulang ininya. Sekalian improvement di bagian low frequency teman-teman, kita tambahin satu buah subwoofer ukuran 10 inch, customize di belakang dengan sangat rapih ya gitu. Tapi tetap kelihatan simple dan fungsional karena aki mobil ini ada di bagasi teman-teman. Jadi kita harus pikirin triknya supaya aki ini tetap bisa diakses untuk maintenance sama nanti kelak kalau dibutuhkan untuk mengganti unit akinya gitu ya. Instalasi kita udah dipikirkan sedemikian rupa sehingga fungsional daily-nya juga enak, looks-nya juga keren ya kan. Keren dalam arti kata simple, elegan lah gitu ya. Untuk speakernya belum diganti teman-teman, jadi kita masih coba sebenarnya kayak apa sih suara Harman Kardon ini setelah di-tuning ulang gitu ya. Setelah di-tuning dengan proper gitu, sama dilengkapi dengan subwoofer yang enak gitu. Sebenarnya hasilnya kayak gimana? Owner ini pengen coba dulu gitu. Tapi prosesornya aja udah disiapin nih teman-teman, yang channelnya lebih dari yang dibutuhkan ya, lebih dari yang dibutuhkan untuk membuka opportunity untuk next upgrade. Bisa aja frontnya jadi main 3-way, pintunya kita customize ya untuk naruh mid bass di pintu gitu. Subwoofer yang di kolong bangku ya perlu nggak perlu, kalau kita mau iseng kita jadiin front sub gitu bisa juga gitu. Tapi ya anyway intinya kita udah siapin channel yang cukup banyak untuk next upgrade bisa diapain aja gitu kan. Nah balik lagi nanti harus diskusi juga sama fungsionalnya, karena otomatis makin banyak perangkat yang harus kita pasang di mobil ini tentu butuh space yang lebih banyak gitu. Nah ini penjelasannya tentang instalasi yang kita lakukan di mobil BMW X5 ini. Tentu saja teman-teman kita tambahin dengan peredam ya. Mobil ini meskipun udah kedap ya, tapi ini ownernya nggak mau tanggung-tanggung nih, jadi pengen ekstra kedap lagi gitu. Jadi pintunya gitu kita pasang peredam, full lantai juga udah kita pasang peredam sampai ke kolong rodanya. Jadi mobil ini udah pasti akan tambah nyaman dipakai gitu ya. Tarikannya kenceng, soundnya enak gitu, mobilnya kedap, apalagi ya gitu. Itu memang yang diharapkan kan, tongkrongannya cakep gitu ya. Nah teman-teman untuk sound quality-nya teman-teman bisa dengar di akhir video ini. Gua akan kasih dengar pas kebetulan kemarin kita jemput mobil ini juga gua sempat rekamin ya hasil suaranya waktu kondisi standar dan mobilnya dibawa jalan gitu ya. Itu teman-teman bisa bedain, mungkin pakai headset akan jelas gitu ya perbedaannya gitu. Nah setelah di-upgrade hasil suaranya jadi seperti apa.
Oke, mudah-mudahan ini bisa jadi inspirasi buat teman-teman yang punya mobil yang sama dan masih ragu dan bertanya-tanya apakah seberapa jauh bisa naiknya dan memungkinkan untuk di-upgrade apa enggak, ke garansinya bagaimana. Monggo tonton video ini, semoga bisa bermanfaat gitu. Oke, gue izin pamit dulu teman-teman, kita ketemu lagi di video berikutnya. Thank you, dah. Jealousy when that she out with me. I don't blame them, goodness knows. Honeysuckle Rose. When you're passing by, flowers droop inside, and I know the reason why. You're much sweeter, goodness knows. Honeysuckle Rose. I don't buy sugar. You just have to touch my car. You're my sugar. It's sweet when you stir it up. When I'm taking sips from your tasty lips, seeps the honey fair and it drips. Your conviction goodness knows. Honeysuckle Rose. See every honeybee fills with jealousy when that she out with me. I don't blame them, goodness knows. Honeysuckle Rose. When you're passing by, flowers droop inside, and I know the reason why. You're my sweeter, goodness knows. Honeysuckle Rose. Don't forget sugar, girl, you put sugar. If you touch my cup, you're my sugar, girl, and it's sweet, so sweet when you stir it up. When I'm taking sips from your tasty lips, seeps the honey fairly drips. Your confection, goodness knows. Honeysuckle Rose. For just a chance to win your heart, you could set the bar beyond the stars. I'll do
to hold your hand and call you mine. I'm trying to be your man till the end of time. Oh, I'll do anything, anything you ask me to. I would run through a fire just to be by your side. If your heart's on the line, you can take mine. It's crazy, but it's true. There's nothing I won't do. I'd risk it all for you. I would swim across the sea just to show you. Sacrifice my life just to hold you. I could go on and on to prove that you belong here in my arms. Say you want the moon, watch me. Walking down, feeling the pain. Life got it, one vicious game. Walking down, feeling the pain without thinking about every time I'm hearing your name. It makes me scream inside. Life got it, one vicious game, and there's no turning back. I'll take